يا أهل بيت النبي، يا أهل الصفا والمناجاة. بهيت من هدبكم يغفر بما قد تمنى. في رضا ربي أمشي، في صباح وممسى، ما يحسن مقاصد وما كان يرجى. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أفضل الأدعياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أفضل الأزكياء. صل وسلم وبارك عليه. Joko Tingkir wali Jawa. Muridde Sunan Kalijaga. Wis masyhur ing Nuswantara. Dadi wali, dadi raja. Dadi wali, ya dadi raja. Joko Tingkir wali Jawa, muridde Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, dadi wali, ya dadi raja, dadi wali, ya dadi raja. Joko Tingkir wali Jawa, muridde Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nuswantara, dadi wali, ya dadi raja, dadi wali, ya dadi raja. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin Habibillah. Legendane Joko Tingkir, Joko gagah saged mikir, status yatim piatu, bisa sukses karana mituhu, bisa sukses karana mituhu. Legendane Joko Tingkir, Joko gagah saged mikir, status yatim piatu, bisa sukses karana mituhu, bisa sukses karana mituhu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Sallu ala Nabi Muhammad. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Sarè'at nèka paraona, tarekat panèka la otanna. Syariat nèka paraona, tarekat panèka la otanna. Hakikat nèka mutiarana, ma'rifat onèng sanyatana. Hakikat nèka mutiarana, ma'rifat onèng sanyatana. Allah, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Harumma majlis zikir, harumma majlis shalawat. Sèra sè terro onènga panèka kodhu bâdâ ghuruna. Sèra sè terro onènga panèka kodhu bâdâ ghuruna. Orèng ka Allah nèka ghuruna. Orèng ka Nabbhi nèka ghuruna. Orèng ka Allah nèka ghuruna. Orèng ka Nabbhi nèka Iman parcajâ ongghu atèna, Islam ngèstowaghi bâkona. Iman parcajâ ongghu atèna, Islam ngèstowaghi bâkona. San-saakan ngolatè Pangèranna, marasakan èolatè Pangèranna. San-saakan ngolatè Pangèranna, marasakan èolatè Pangèranna. Allah, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi, salli ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, salli ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja, èngghi ka'dinto Kyai Haji Ahmad Thayyib, S.Ag., selaku pengasuh Pondok Pesantren Ar-Riyad, Dusun Jubluk Bârâ', Dhisa Keporana, sè sanget jhughân abdhina amoljâ'aghi. Kaator dâ' sè molja èngghi ka'dinto Kyai Mat Hari, sanget abdhina jhughân amoljâ'aghi. Takalèp jhughân ajunan sè samè molja èngghi ka'dinto Al Ustadz Bakri. Dâ' ka sadhâjâ para ghuru ngajhi, para ustadz sè ta' bisa abdhina nyebbhut asma aghung bâng-sabângnga. Namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina, matta'anallahu bituli hayatihim bisihhatin wa afiyah. Amin ya rabbal alamin. Kaator dâ' Lora Kalèbun sè sumenneng mangkobhubhuwân è Dhisa Keporana, èngghi ka'dinto Mas Towan Haji Andi Warto, sè sanget jhughân abdhina amoljâ'aghi. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para undangan. Èngghi ka'dinto onjhânganèpon Haji Anwar sè sakalowarga, seppo tor anom sè sanget jhughân abdhina amoljâ'aghi. Ta' katèngghâlan jhughân dâ' ca-kanca hadrah Al-Busyrah sè sanget jhughân abdhina amoljâ'aghi. Tor jhughân dâ' sadhâjâ ca-kanca Prima Record Audio, tor jhughân sound system Putra Mahkota sè sanget jhughân abdhina amoljâ'aghi. Alhamdulillah, tor jhughân hadir è sa'at arè mangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto anggota DPR Kabupaten Sumenep, èngghi ka'dinto sè molja Mas Wiwit Harjo Yudanto, sè sanget jhughân abdhina amoljâ'aghi. Kaator kabidhân ngèrèng para panjhennengngan sadhâjâ, tor jhughân kaulâ ngonjhughâghi pojhi sokkor, alhamdulillah, dâ' hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para rabu ajunan sadhâjâ bisa angrabui ojhânanganèpon, èngghi ka'dinto dâlem rangka acara Walimatul Aqiqah sè bâdâ'âghi sareng keluarga besar Haji Anwar sakalowarga dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Salatullah wa salamuhu malar moghâ tettep kapondhiyâ dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma kalabân hadirra beliau èngghi ka'dinto, minadz-dzulumati ilan nur, bhâdhân kaulâ bisa èbhâkta nojjhu dâ' alam sè tèra' èngghi ka'dinto bâdâèpon aghâma Islam wal iman. Sabellun acara èkabidhi, bhâdhân kaulâ mewakili keluarga besar èngghi ka'dinto Haji Anwar sakalowarga, sè partama nyampèyaghi mator saèbu kaso'on atas rabu longghu tor hadirra para ajunan sadhâjâ è sa'at arè mangkèn ka'dinto. Towan roma sakalowarga ta' ghâdhuwân bâbâles, malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala abâlessa sè patot tor jhughân sè parjhughâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tor jhughân ngemmès tor pangarep dâ' para ajunan sadhâjâ. Malar moghâ na'-kana' sè insyaallah dhâggi' bhâdhi èjhârbâghi ceramah walimatil aqiqah sè asambhât asma Muhammad Ainul Yakin, ana' keluarga besar sè kapèng tello', malar moghâ dhâddhiyâ ana' sè soleh, abhâkta dâ' naghârâ tor bhângsa, tor jhughân ngormat dâ' rèng seppona. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè kaduwâèpon, kalowarga besar èngghi ka'dinto Haji Anwar tor jhughân Hajja Iis nyampèyaghi nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon manakala bâdâ tor-ator sè ampon kaator otabâ èpon tempat sè mongghing cè' panassa ka'dinto, cè' sowabbhâ, malar moghâ katarèma'a mongghu pangghâliyân sadhâjâ. Namong saka'dinto bâdâèpon kamampowan kalowarga besar èngghi ka'dinto Haji Anwar tor jhughân Hajja Iis sakalowarga. Para rabu, para onjhângan, seppo tor anom sè sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Bhâdhân kaulâ mènangka pamertè sèmo è sa'at arè mangkèn ka'dinto, bhâdhi ngangghi pan-saponapan acara sè insyaallah berlangsung è arè mangkèn ka'dinto. Acara sè kabidhân èngghi ka'dinto pembukaan, acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto pembacaan Shalatun Nabi, acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto istirahat otabâèpon ramah tamah, tor jhughân acara sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto ceramah aghâma ètotop sareng pamaosan du'a. Para rabu ajunan, seppo tor anom, para onjhângan rahimakumullah. Ngèrèng acara ka'dinto bukka' kalabân pamaosan Ummul Qur'an. Malar moghâ acara ka'dinto kalampa samporna dâri awal kantos akhèrèpon. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah, biidznillah wa ridhallah wa ila hadratin nabiyyin mustafa wa rasulin mujtaba sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Mator kaso'on, kaangghuy acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto pamaosan Shalawatun Nabi, sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng jamaah Hadrah Al-Busyrah. Dâ' ka jamaah Hadrah Al-Busyrah ngèrèng kaator.